Evet sevgili dostlar, sizin için Gölpazarı'na geldik. Burada arsa, köy evleri tanıtıyorduk size. Dedik ki Gölpazarı'nı da en azından biraz bilgi verelim Gölpazarı hakkında size. Buranın doğası, kültürel güzellikleri, tarihiyle ilgili bilgiler vereceğiz. Bulunduğumuz yer burası Taşhan Meydanı. Burası tarihi İpek Yolu. Bu Ankara Caddesi eskiden tarihi İpek Yolu'ymuş. Bağdat'tan Ankara'ya, hatta oradan da İstanbul'a giden ticari kervansaraylar burada. Bu kervanlar burada konaklarlarmış. Roma'dan, Bizans'tan Osmanlı'ya geçtiğimizde karşımıza Köse Mihal çıkıyor. Harmankaya Tekfuru Köse Mihal mülküyle birlikte Osman Bey'in safına geçince Gölpazarı daha ilk hükümdarından itibaren Osmanlı'ya dahil oluyor. 5 büyük kente 1-2 saat mesafede bulunan Sakarya Nehri'nin ardına gizlenmiş bu saklı cennet, özlemini duyduğunuz yıllara ve yaşama adeta sizi çağırıyor. Gölpazarı ilçesine bağlı 48 köy ve 5 mahallesi bulunmaktadır. Kayıtlı nüfusu 10.600 kişi kadardır. İlçenin Osmanlılara katılmasından sonra buradaki köyün kenarına büyük bir kır pazarı kurulmuş ve bu sebepten Gölpazarı adını almıştır. Hemen yanı başındaki Çımışkı köyünde Anadolu'muzun en güzel kirazını dalından yiyerek köydeki tarihi mezar taşlarını ve tarihi hamamı ziyaret edebilirsiniz. Milattan önce 3000'li yıllara kadar tarihlenmiş, araştırılmayı ve gün yüzüne çıkarılmayı bekleyen 8 höyüğü 2 kaya mezarı ile yörenin kadim tarihi, milattan sonra 82 yıllarında Kudüs'e giden Romalı hacıların izlerini takip edecek, antik çağda yaşanan tarih yolculuğu izlerini göreceksiniz. Taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek, kuruluş ve kurtuluşun beşiği Türkiye'nin 4 coğrafi bölgesine toprağı olan tek il Bilecik'imizin güzide ilçesi Gölpazarı, bulunduğu coğrafyası itibariyle 4 mevsimin aynı anda yaşandığı ender yerlerden biridir. Gölpazarı ilçesi göç yolları üzerinde bulunduğu için çok eski zamanlardan itibaren birçok millete ve uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Hititler, Frikler, Lidyalılar, Persler, Roma ve en son olarak Osmanlı Beyliğine geçerek Türk hakimiyeti altına girmiştir. Çok eski zamanlardan beri insanlar tarafından yerleşim yeri olarak kullanılmıştır. Dümdüz bir ovaya kurulu şahane bir ilçedir. Cevizi ve kirazı meşhurdur. Bilecik'in en kozmopolit ilçesidir. Değişik uluslardan, ırklardan olan kimseleri barındırır. Tarım ve hayvancılığın yaygın olarak yapıldığı, trekking ve yamaç paraşütü yapılan Gölpazarı, doğası ve tarihi yapılarıyla şehir hayatından uzaklaşıp dinlenmek isteyenlerin uğrak noktalarındandır. Gölpazarı evleri, konakları da denir. İlçemizin eski geleneksel Türk-Osmanlı evleri bakımından önemli ve zengin bir dokuya sahiptir. Gölpazarı'nın ilk yerleşim ve ticaret merkezi olan bu kadim çarşımızda sivil mimari örneği ahşap yapılar, tarihi konaklar, tek katlı ahşap dükkanlar, yöresel ürünler ve köylü pazarımız ile tarihi çarşımız ziyaretçilerimizi kendisine hayran bırakmaktadır. Gölpazarı'nı ziyaret ettiğinizde Romalı hacıların geçtiği yollarda, Kara Osman'ın at koşturduğu yaylaklarda milli mücadeleye katılan atlı süvarilerin konakladığı Taşhan'da gezecek, geçmiş tarihin izlerini bulacaksınız. Evet dostlar, Mihal Bey Hanı'na geldik sizinle. Burası 1415 yılında yapımı başlanmış, 1418 yılında da bitmiş.
Osman Gazi'nin silah arkadaşı Köse Mihal'in torunu Mihal Gazi tarafından 1415-1418 yıllarında inşa edilen Taşan, İpek Yolu güzergahında Bağdat-Ankara yolunda Mihal Bey Kervansarayı erken dönem Osmanlı mimarisinde görülen külliye geleneğini yansıtan bu hanlardan bir tanesidir. Evet sevgili dostlar, şimdi de Mihal Gazi Camii'ne geldik. Aynı yıllarda başlamış. Biraz önce bahsetmiştim. Taşan 1415'te başlamıştı. 1418'de yapım bitmişti. Aynı yıllarda tam karşısında, zaten karşılıklı Mihal Gazi Camii'de. Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan ve geçmişiyle dikkati çeken Gölpazarı ilçesinde bulunan Mihal Gazi Camii, Osman Gazi'nin silah arkadaşı Köse Mihal tarafından yaptırılmıştır. Cami yıllar içinde orijinal mimarisinden kısmen uzaklaşsa da tarihi bir cami olarak hala ayakta durmaktadır. Gölpazarı merkezde yer alan caminin kapasitesi 500 kişi olup Mihal Bey Hanı ile karşılıklı olarak geçen zamana direnmektedir. Geçmişinde barındırdığı hikayeleriyle yaşlıların anlattığı hikayelere konu olan cami her yıl binlerce tatilcinin ve fotoğrafçının akınına uğramaktadır. Evet sevgili dostlar, size Gölpazarı'nı tanıtmaya devam ediyoruz. Şu anda da Mihal Gazi Hamamı'nın önündeyiz. Burası da aynı yıllarda yapılmış. 1415 yılı ve 1418 yılı arasında inşası bitirilmiş. Şu an burası restore edilmiş ve aktif olarak kullanılmakta. Gelirseniz çok güzel bir tarihi hamamda çok güzel bir banyo yapabilirsiniz. Erken dönem Osmanlı mimarisinde görülen külliye geleneğini ilçemiz Mihal Bey yapılarında da görmekteyiz. Külliye Camii ile birlikte medrese, imaret, türbe, kütüphane, hamam, aşevi, kervansaray gibi binalardan oluşan bir yapı topluluğudur. İlçemizde Taşan Camii ve hamam bir üçgenin köşeleridir. Türklerin temizlik kültüründe hamamın yeri çok önemlidir. Bu bakımdan cami medrese yanında mutlaka hamamlar da yapılmıştır. Mihal Bey Hamamı kubbeli iç yapımı ile orijinalliğini korumaktadır. Evet, şimdi Horhor Çeşmesi'ne geldik. Horhor Çeşmesi 1937 yılında yapılmış. Hikmet Akman Çeşmesi de derler. Onun tarafından yaptırılmış. Yaklaşık 90 yıllık bir tarihi var. Şöyle bir rivayet var bu çeşmeyle ilgili. Bu Horhor Çeşmesi'nin suyundan içenlerin Gölpazarı'nda yaşamaya devam ettikleri, burada kaldıkları rivayet edilmiştir. Adına türküler yakılan, maniler düzelen 33 kurnalı Horhor Çeşmemizin bilinen tarihinden bahsedelim isterim. Horhor Çeşmesi, Mihal Gazi Hanı ile camiine 100 metre civarında bir mesafededir. Çeşme olmadan önce bölgede küçük bir gölet olduğu ve kasabaya yakın köylülerin, özellikle Tongurlar köylülerinin ovada otlattıkları sığır ve davarlarını bu gölette suladığından söz edilir. Kaynak suyu hemen yanında bulunan Pazar Kayası adındaki bir kaynaktan doğar. Suyu çok bol olup kaynak ile çeşme birbirine çok yakın olduğundan suyun ısısında bir değişiklik olmaz. O nedenle yazın soğuk, kışın ise ılık hissedilir. Çeşmenin ilk mimarı Bulgaristan göçmeni Hasan Usta'dır. Hasan Usta 1937 yılında sonradan Horhor adını alacak bu çeşmenin inşasını dönemin kaymakamı Hikmet Akman'ın talimatıyla başlamıştır. Onarım esnasında kaymakamdan her türlü desteği ve yardımı alan Hasan Usta, kaynağın etrafındaki küçük göleti önce
kurutmuş, kaynak suyunu günümüzdeki bulunduğu tarafa almış ve kayadan doğan kaynak suyunu kurnadan akan tek yönlü bir çeşmeden akıtmayı başarmıştır. Çeşmenin açılışı 1937 senesinin bir Cumhuriyet Bayramı'dır. Dönemin yerel basınında bu açılış ayrıca konu edilmiştir. Yapıldığında 15 kurnanı olan çeşme yerel yönetimlerce yeniden onarılmış, ilave edilen kurnalarla birlikte günümüzde ön yüzünde 16, arka yüzünde 17 kurna olmak üzere toplam 33 kurnası ile hizmet vermektedir. Önceleri ilçenin içme ve kullanma suyu buradan sağlanmaktaydı. Adına türküler yazılan Horhor Çeşmesi, Gölpazarı ilçesinin vazgeçilmez önemli simgelerinden biridir. Yöre insanı ilçeye ziyarete gelenlere mutlaka şu deyimi söyler: Horhor suyundan içen bir daha Gölpazarı'ndan ayrılamaz ve buraya yerleşir. Gölpazarı yolumuz, horhor akar suyumuz. Sevip sevip ayrılmak yoktur böyle huyumuz. Evet sevgili dostlar, tekrar merhaba. Sizin için Akçay Barajı'na geldik. Burası Gölpazarı'na bağlı. Çevredeki ilçelerin, hatta illerin Sakarya'ya kadar su ihtiyacını karşılayan baraj. Yerden, yani sudan yüksekliği barajın şu anda olduğumuz bölgede 54 metre yükseklikte. Burası 10 milyon metreküp su barındırmakta. Burası zaten çok sulak bir bölge. Biliyorsunuz, daha önceki videolarda anlatmıştım Gölpazarı'nı tanıtırken size. Çok fazla yağış aldığı için burada her yerden böyle ırmaklar, çaylar vesaire burada birikiyor. Burada toplanıyor sular ve çok da güzel bir manzarası var. Yazın buraya gelirseniz burada piknikler yapılıyor gölün kenarında, barajın kenarında. Gölpazarı Akçay Barajı'nın yapımı tamamlandı. Devlet Su İşleri'nden Bilecik'e müjde geldi. Bilecik Gölpazarı ilçesinde 2015 yılında yapımına başlanan Akçay Barajı'ndaki çalışmalar sona erdi. Proje ile verimli topraklar su ile buluşurken derelerdeki taşkın riskleri de azaltılmış oldu. Evet, Gölpazarı'nı tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdi Gölpazarı'nın meşhur Demir Köprüsü'ndeyiz. Demir Köprü, Bilecik ve Gölpazarı'nı birbirine bağlayan ana köprülerden biriydi tarihte. Bu köprü inşa edilmeden önce Yunan işgali sırasında Yunanlılar bütün Bilecik'i yakıp yıkarken bu köprü olmadığından dolayı Sakarya Nehri'nden geçemiyorlar. Yunan işgalinin yaşanmadığı, yakılıp yıkılmadığı tek yer Gölpazarı. Gölpazarı'nın en büyük özelliği Yunanlılar tarafından işgal edilmemiş olması. Bu baskınlar, işgaller bittikten sonra da Cumhuriyet'in ilk yıllarında işte üzerinde yürümüş olduğu bu tarihi demir köprü inşa ediliyor. O zamandan itibaren Gölpazarı'ndan Bilecik'e bu köprü kullanılarak geçişler sağlandı. Hemen altımızdan ülkemizin 3. büyük nehri Sakarya Nehri akıyor. Ve bugün de bu tarihi demir köprü Gölpazarı'na gelenler tarafından ziyaret ediliyor. Hem tarihi bir önemi var, hem de mükemmel manzarası var. Uçsuz bucaksız ormanlar, dağlar kendini burada gösteriyor.
Evet, şimdi de Yedigöller'e geldik. Gölpazarı'nın en güzel doğasına sahip yerlerinden biri burası. Suyuyla, doğasıyla harika bir lokasyon. Gezilecek yerleri bitmiyor Gölpazarı'nın. Dünyanın en güzel köşelerinden biri. Doğasıyla kendini bize hayran bırakan Gölpazarı'nda şimdi Yedigöller'e geldik. Yedigöller öyle güzel bir doğaya, öyle güzel sulara sahip ki hayran kalmamak elde değil. Şu anda görüyorsunuz zümrüt renge sahip olan Yedigöller'in tam da arasında bulunuyoruz. Sağım, solum mükemmel göller ile çevrili. Çevresi de muhteşem bir doğa ile çevrili. Yeşilin her tonunu görüyoruz. Yedigöller aynı zamanda bölgenin en önemli piknik alanlarından biri. Özellikle hafta sonu olduğunda insanlar buraya geliyorlar ve Yedigöller'de doğanın içinde keyifle zaman geçiriyorlar. Yürüyüş yapmayı sevenler, doğa ile baş başa kalmak isteyenlerin adresi Bilecik'te Gölpazarı. İstanbul'a yaklaşık 2 saat mesafede bulunan Gölpazarı, doğanın en güzel manzaralarına sahipliği yapıyor. İlçemizin 1,5-2 kilometre doğusunda Gölpazarı Taraklı yolunun kuzey tarafında olup dışarıya bir kapısı vardır. Kayalara oyulmuş bir oda şeklindedir. Odanın kapısı Gölpazarı Ovası'na bakmaktadır. Odanın içinde ocaklığı bulunmakta olup ocağın üst kısmındaki Roma yazısından buranın Romalılar zamanında yapıldığı anlaşılmaktadır. Bir de ilçemiz Kasımlar Köyü altındaki vadide bulunan Kapalı Kaya içinde ise Frikya krallarından Gordios'un mezarı sanılmaktadır. Kaya oyulmuş dış ve iç kapı yerleri mevcut olup girişte 3.40'a 3.40 ölçülerinde bir oda bulunup bu oda boşluğundan ayrı 3 tane lahit yeri bulunmaktadır. İşte bu lahitlerin birisinin Kral Gordios'un mezarı olduğu, diğerlerinin ise çocuklarına ve eşine ait olduğu sanılmaktadır. Bugün bu mezarlar kazılmış olup özelliğini kaybetmiştir. Lahit yerleri bellidir. Kasımlar Camii 17. yüzyıl sonu yapılmış, tavan ve iç duvarlarında önem arz eden kalem işi süslemeler bulunan dikdörtgen planlı, dönemin özelliklerini bugüne kadar yaşatabilmiş önemli bir köy camisidir. Mahveli ahşap, pencereler alçı pencere, tavanlar düzgün karelajlı ve göbekli, son cemaat yeri mahvel koltuğuyla aynı olup açık sofa tipindedir. Bolos taştan kuru duvar tekniğinde çamur harçlı olarak inşa edilmiştir. Ahşap çatılıdır. İçte teşhinat ve süslemesi bulunan 17. yüzyıl sonu yapılmış dikdörtgen planlı bir camidir. Gelelim Hasan Dağı'na. Gölpazarı ilçe sınırlarında bulunan 1300 metre rakımlı Hasan Dağı, yamaç paraşütü kumlarının adresi oldu. Bilecik'in Gölpazarı ilçesine bağlı Çengeller köyünde bulunan kuş uçuşu 50 kilometreye varan mesafede havada kalma imkanı sunan 1300 rakımlı Hasan Dağı, termik akışı ve eşsiz doğasıyla yamaç paraşütlerin ilgi odağı oldu. Yamaç paraşütü meraklıların 67 yıldır mesken tuttuğu 1300 metre yüksekliğe sahip Hasan Dağı, İstanbul ve Eskişehir gibi çevre illerden gelen yamaç paraşütü tutkunlarının adresi oldu. İlçe merkezine 17, Çengeller köyüne de 6 kilometre uzaklıkta olan ve mesafe uçuşlarına tanıdığı imkanlarla öne çıkan Hasan Dağı, yamaç paraşütçüleri sporcularını ağırlıyor. Yamaç paraşütü için bölgeye gelen profesyonel sporcular
keyifli olduğu kadar risk içeren bir spor olduğunu ve eğitim alınmasının önemli olduğunu söylüyorlar. Gelelim Harmankaya Kanyonu'na. Harmankaya Kanyonu 26 Aralık 2012 tarihinde 398 hektar olan Tabiat Parkı ilan edilmiştir. Karahasanlar Köyü ile Harmankaya Köyü arasındadır. Karahasan'a 7 kilometre, Harmankaya'da 4 kilometre uzak. Harmankaya Kanyonu 3900 metre uzunluğunda, yan duvarları yer yer 700 metre yüksekliğindedir. Kanyon içinde 1,5-2 metrelik pek çok şelale ile 22 metre ile 18 metre yüksekliğe sahip şelaleler bulunur. Orman veya tek halde karaçam, ardıç ve meşe çevrenin bitki örtüsünü oluşturur. Tabiat Parkı çevresinde yaban domuzu, tilki, çakal, tavşan, kurt ve bazı küçük memeliler yaşamaktadır. Ötücü ve yırtıcı kuşlar ile tatlı su balıkları görülür. Tabiat Parkı, kanyon geçişi ve dağcılık faaliyeti yapanların uğradığı alanlardandır. Ayrıca uzun ve kısa yürüyüş yolları, piknik alanları, seyir alanları ve kuş gözleme imkanı yine her kesimden insana hitap etmektedir. Hassas dengelere sahip bu doğal güzelliği keşfetmeniz dileğiyle. Evet dostlar, şimdilik Gölpazarı'ndan ayrılma vakti geldi. İsterseniz size çok güzel fırsatlar sunan bir yatırım bölgesi, isterseniz de doğasıyla, tarihi ve kültürel güzellikleriyle gezilecek çok güzel bir ilçe. Sizlere Gölpazarı'nda tanıtamadığımız daha niceleri sizlerle burada buluşmayı bekliyor. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın.